Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, betemu baru kitai ba tusun ke lapan tu sentang ensera Dayang Ridu enggau Bujang Kerimpah Labu tu kujung ke agi au. Nyadi maya nya sida iya agi ngabang ba menua sida Bujang Kerebau. Tudah Kerimpah Labu tu enggau orang. Taja iya madah ke telimpu enda enggau orang ba tudah endu Dayang Ridu. Duduk mega iya begulai enggau pengabang ke bukai. Nya mah. Lebuh orang ke bejalai besundang nyambut pengabang dia Dayang Ridu lalu pansut enggau orang numi pengabang laban ke iya ke nyadi akil bala sida Bujang Kerebau tu nadai orang ke indu ba bilik sida iya da. Nya mah mentua iya dua iku nya tadi pen kena bai orang ke sama empu rumah kira ke masu pengabang ke datai. Balat endar orang bebuti maya nya. Nya Medayang Ridu ke meda penyigat bujang siku dah lalu mansang meri iya ngirup. Dia kenu iya mai labu kendi ke dikumbai Labu Kendi Aji Enchekuk Tanduk Balang Jebung Tujuh Lubuk. Nya nama labu kendi nya. Penuh nya digasak ke ai tuak. Iya tu tadi lalu mupuk ngelawa bujang kerimpak labu meda orang lelaki nya sigat endar. Nyadi, kenu ku ensera tu tadi dah, ai tuak nya endang udah dichampur nya enggau macham pengaruh. Rachun mega baka nya ke pemadu bisa dikena nguji bujang meh nya. Enti iya amat anak orang ke besai pangkat orang ke lelaki berani. Enda iya ngasi tati sengapa ngadang gasak ke ai tuak nya. Nya meh kebuah iya deka nguji lelaki nya. Enti iya tan kena tubai enggau rachun pengaruh tu, nyengka amat manak orang tu besai. Endang tu uchu orang berani, pia ku ati tudah Dayang Ridu ka nguji. Dayang Ridu seruran agi saru, empai nemu nya Bujang Kerimpak Labu, nang ta laki iya empu. Em, laki kena udah danji jadi enggau iya. Datai ba Bujang Kerimpak Labu lalu suak kia Bujang nya ai tuak ke dalam kendi. Lebuh da tudah Bujang Kerimpak Labu meda Dayang Ridu ke ngaga baka nya. Dia da kelama-lama Dayang Ridu nimang iya enggau jaku bungah. Nya baru iya deka ngirup. Tak semadi mah aku ke nuntum tu semadi ke udah ditaku kedi mah pia ku tudah Bujang Kerimpak Labu. Ih, nadai nya peduli ke nya dah ga aku minta nuan empu nuntum labu kendi nya ngagai mulut iya. Pia deh ku jaku. Udah nya Dayang Ridu lalu nuntum ke labu kendi nya tadi ngagai mulut tudah Bujang Kerimpak Labu. Nyo, lalu dirup iya mega ai nya tang keching ai pansut mesai lengan. Lalu dirup diinsap tudah Bujang Kerimpak Labu. Dia dedayang ridu kenu ku ensera nan kelabu kendi tenaka pengambis tulang nya. Sekumbang Bujang Kerimpak Labu ke ngirup. Bujang Kerimpak Labu pan naka ulih ga ngirup ai nya dah. Laban ai nya ukai nya baka ai tuak ke ngapa laban ke bisi rachun enggau pengaruh. Iya nemu dah indu nya tadi ka nguji penakal bulu tudah tuai. Ehh. Bisa. Bisa ai tuak tu endau. Bisa. Tang nyamai dirup. Pia ku tudah Bujang Kerimpak Labu. Irup meh wai menyadi nadai ngawa ti nyamai. Laban iya enda nemu dah. Nya alai iya deka nguji aku pelaba ke ati. Nya meh ku ati tudah Bujang Kerimpak Labu. Ga Dayang Rindu, Ridu amat enda nemu dah. Enti ka nadai ka ngerachun laki iya empu. Nya alai, lebuh bujang nya ke ngirup tadi dia Dayang Ridu ngeringak nan kelabu kendi. Nya alai, em, tudah Bujang Keripak Labu lalu bejaku dalam ati diri empu sepengudah ke ngirup nya tadi. Aku endang nemu meh semua utai dikereja Dayang Ridu tang aku rindu beduan iya taja pan ai tuak nya abis. Legi meh. Huh. Ku nelan lebu kendi nya emba iya nemu pia ku jaku. Nya melebuh Dayang Ridu ke ngeringak nan kelebu kendi. Ai tuak mega abis dalam nya. Dia delebu kendi nya tadi telalu ditelan tudah kerimpak labu enggau ke kendi nya tadi. Huh. Nyut kenyit tudah Dayang Ridu. Apo. Nama meh dinelan nya menyadi? Pia ku jaku jari Dayang Ridu ke ngenan nya pekena ketup iya. Enda lama bekau da nya. Nya meh peda ta pansut da labu nya tadi ari tapa kaki iya empu. Labu kendi ke pansut nya udah puang nadai agi tuak nadai agi rachun. Udah licin memagang gasak ke tudah bujang kerimpak labu. Nya. Nya meh semua pengabang ke meda utai ke nyelai nya tengenung memagang meda labu kendi nya ke pansut ari tapa kaki tudah bujang kerimpak labu. Sapa re nya anu ai? Pia ku jaku. Nya meh Dayang Ridu temupuk balat irau ati meda bujang nya. Bisi da dalam ati iya ka ngumbai bujang nya ku udah ngayap ngagai iya berapa malam dua malam. Tang iya enda kempang bejaku. Tentu iya amat anak orang berani, orang ke pangkat, orang ke besai. Nya alai nyu ngenang bala pengabang ke chapuh, ke benung bungah. Nya alai ka madah ke tempu pulai ga mentua dua iku ke indu. Kami tu pulai laban dah bendar ga ngabang. Chukup meh nya pengawa ke sehari tu, ku sida tiga nya madah ngagai Bujang Kerebau. Nyadi kerebau enda memunyi mega meda orang nya ka mulai kediri empu. Udah nya tadi, mentuai dua iku ke mupuk beguai-guai pulai enggai kurang ngelala sida. Bujang Kerimpak Labu mega madah ngagai mentua dua iku nya munyi tu, beketu ku jaku ku iya. Enggai ke sida Dayang Ridu ngelala kitai. Tau mega kitai jampat pulai ngambi kitai baka selama. Aku pulai nyadi Kerimpak Labu. Lalu seduai pulai mega baka selama, baka pendiau seduai. Pulai seduai kait, pulai baru, lalu pulai buta. Pejalai seduai mega baka nya, siku, ku jaku. Dia iya bejaku enggau seduai iya, Anang tusah ati laban aku tau ngaga seduai pulai manah baru ke ila-ila, anang irau. Ninga jaku nya lantang endar mega dua iku ke indu ke enggau iya nya tadi entua dua iku nya. Nya alai sida tiga lalu mupuk mulai kediri empu. Nyadi bala pengabang bukai ke enda nemu tudah Bujang Kerimpak Labu pulai nyu begiga ke iya. Ni Bujang ke nyelai tadi ke sigat ku orang madah. Nya bala bukai sama bela begiga enda temu nya. Nyadi dari siti nyu dipandak ke ensera baru bala orang bukai tu pulai sida Dayang Ridu. Pulai ke rumah panjai. Dia da Bujang Kerimpak Labu lalu bejaku enggau iya. Gamal da peda aku tebalat endar sida endu nya ngemuas kediri ngabang sehari semalam lalu enda pulai. Kami ke tinggal tu sunyi kami tu, ku iya bejaku lebuh ke ngena karung labu iya. Nyadi ibu dua iku tu chum ninga Kerimpak Labu ke bejaku munyi nya. Nadai orang nemu. Eh da labu di tenemu endang lulu ku utai. Dini enda nemu kereja kami. Ukai enda meda. Ukai da enggau. Ku Dayang Ridu nyaut iya. Au sebarang ku nuan ga ti ngumbai aku bula amat mah aku enda meda amat mah aku enda enggau tang aku nemu. Nya ku iya ga nimbal tudah Dayang Ridu ne menyadi rindu endar ga. Ninga jaku nya. Sepengudah sida bujang kerebau ke begawai, begawai ga sida bujang babi. Baka nya ga pendiau bala sida tu dambi orang ngabang. Nya. Nyadi lebuh maya nya maya nya Dayang Ridu nyau bisi ati sangka kakal enggau kereja bujang kerimpa labu ke beduan iya. Lebuh bala sida bujang kerebau ke gawai dulu agi ari nya. Nyadi iya diatu iya ka nemu dalam ati, nemu ulah siku nya beduan iya nya alai bula ke bujang iya madah ke diri empu ka enggau orang ngabang sekali tu. Tang iya enda nurun ah. Iya ke nurun ngabang ku iya nya tadi lalu niki ke sadau. Nadai siku sida sebilik meda iya belalai da sadau. Enda iya enggau orang nurun lebuh sida bujang babi ke ngabang. Eh, begawai. Nya hari iya ke belalai da sadau tadi, dia iya tepeda ke semua kereja bujang kerimpak labu. Ke bebali nyadi mensia pansut ari karung. Puh tekenyit tudah Dayang Ridu. Tang nadai kala iya meda orang ba menua nya ngenyigat nya. Pia mega iya meda chara Bujang Kerimpak Labu ke ngeraika ibu dua iku ke sakit. Ii naka meh aku tudah da keduan perut buntas perut babas iya nya patut iya nemu semua kereja aku ngelama tu. Pia deh ku iya. Nya meh sepengudah nya iya nurun ari sadau. Dambi iya karung Bujang Kerimpak Labu ke tinggal ke ba semua-mua pintu lalu dipechah ke iya ditunu ke iya ba api dapur. Wak ke nadai agi endur iya pulai tapat ke iya. Lak ke angus. Angus meh nuan labu. Awak ke nadai endur bujang nya belalai agi. Pia ku Dayang Ridu. Ema ke bali nyadi mensia belala lama. Nyadi bujang kelimpah labu enggau entua tadi nurun nitih ke orang ngabang. Nya alai semudah Dayang Ridu ke nunu karung, iya lalu nyuman kediri empu nganti pemulai sida ke ngabang. Iya mega ngayan kediri ngipa sida ke datai. Enda lama udah nunu karung bujang keripak labu nya tadi sida pen datai ke nikal debai pulai. Laban kebuah sida ke nikal kerimpak labu nadai tepeda ke Dayang Ridu maya nya dependai. Nya maya enda nyamai ati. Nyu beguai-guai mai bala entua nya pulai nikal ke rumah panjai baru. Em. Nya meh datai sida tiga derumah. Bujang kerimpak labu lalu bejaku enggau iya nya tadi. Nuan tu beduan, nuan tu bula ke aku. Iya ga nuan balat agi beduan aku. Pia ku jaku. Edi sama mah, sama beduan aku, ku Bujang Kerimpak Labu ga ngagai Dayang Ridu. Nya alai udah nya Bujang Kerimpak Labu deka pulai baru ngagai karung iya. Nya baru iya nemu baju diri nadai. Nadai ba endur ke dengkah. Ni baji baju aku kengkah ditu tadi. Heh. Gari kerimpak labu keri dia tadi udah tunu aku, nuan ga beduan aku. Nya alai ku nunu iya, awak ke nuan enda ulih pulai agi baka ngelama tu, ku Dayang Ridu. Nya alai nadai chara bukai meh kerimpak labu nya menyadi. Iya enda ulih pulai agi ngagai karung iya. Nya. Huh. Ka sama-sama seduai iya ti nunda ke Bujang Kerimpak Labu tu ke dulu beduan tudah endu Ridu ngasuh siku nya lekat burit. Nya alai diatu nyadi mensia mia nadai agi karung. Nya mah, iya nya tadi nama agi penyigat gamal ne nang segi amat sigat ga segi anang orang Panggau nadai endur mantah. Dia dari siti sida serumah enggau apai ini Dayang Ridu Raja Ribut pulai ga ngabang. Lebuh Raja Ribut ke datai tepeda kena temuai ke sigat endar ba bilik sida iya. Kemaya datai Igat, pia ko tudah Raja Ribut laban kena nemu nya ke Bujang Kerimpak Labu. Huh. Baru datai pagi tu aya, pia ko jaku. Tudah Dayang Ridu. Nadai bemunyi. Iya nemu Bujang Kerimpak Labu nya bula kapai iya empu. Nyo. Eh. Tama apai. Baru datai kita, pia ko Dayang Ridu. Au, baru datai tu endu, nang te baru datai ngabang. Baru pulai mega. Nyu tekenyit meda Igat anak temuai nya ke bisi datai. Pia ku jaku, nyadi Dayang Ridu enda nyaut, enda nyaut jaku apai iya. Laban udah ga kerimpak labu tadi bejaku madah ke datai tumu pagi tadi. Nyo. Lalu enda abis meh pemula tudah bujang kerimpak labu tu ke beduan ngayah ku radio. Nya meh tudah Dayang Ridu bejaku enggau iya ari ari tisi. Nya medi beduan orang. Aku dek keduan di meh. Sepi di nadai karung baju agi. Pia ku tudah. Endu rindu madah ngagai iya. Nya alai mupah dulu ku menyadi au. Terima kasih. Lagi ku nyambung baru.